איז מ'האלט דף ג' און מ'דארף אנהייבן מיט א מיט א שטיקל recap פון נעכטן, ווייל די גמרא איז gonna gonna pick up where we left off. So אונז האבן געהאט א משנה אז השותפים שרצו לעשות מחיצה בונין את הכותל באמצע, און נאכדעם די משנה איז אדורכגעגאנגען פארשידענע materials אז וואס די מנהג המדינה איז, depending אויף וואס די מנהג המדינה איז, צו מ'איז געבויט מיט שטיינער, מיט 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 שטיינער מיט שטיינער אדער מיט bricks, ביידע איז דא צוויי sizes, whatever די מנהג המדינה איז, אזויפיל דארף יעדער אויפגעבן, גבול למשל וואס נעמט אויף זעקס טפחים, א וואנט פון גבול, ווער זאגט ס'נעמט אויף זעקס טפחים? חזל זאגן אז א וואנט פון ד' אמות דארפסטו געבן זעקס טפחים. דאס איז משמע אז דאס האט אפילו נישט מיט די מנהג המדינה. די מנהג המדינה איז אז מען בויט גבול. יעצט אויב די מנהג המדינה איז מען בויט גבול, זאגט די משנה אז אונז חזל זענען משער פאר ד' אמות דארף מען האבן זעקס טפחים. און ממילא איז דריי און דריי. וואס אויב ענק ווילן ביידע בויען פיר טפחים איז knock yourself out, איך care נישט. אבער יעדע, זיי קענען פאדערן איינער פונעם צווייטן צו מאכן אזוי ווי ס'שטייט אין די משנה. און אזוי אלע אנדערע זאכן וואס שטייען אין די משנה. יעצט, איז געווען צוויי מהלכים וואס די גמרא האט געזאגט וויאזוי מ'קען ליינען די משנה, און די גמרא נעכטן איז מיטגעגאנגען מיט די מיט די ערשטע מהלך. So די צוויי מהלכים איז אזוי. השותפים שרצו לעשות מחיצה, שותפים וואס האבן זיך צוטיילט שוין אין א חצר, יעצט ווילן זיי בויען א gate. איז זיי קענען נישט צווינגען איינער די צווייטע צו בויען א gate, אויב זיי ווילן ביידע בויען א gate, איז בויעט מען די gate אינדערמיטן. דאס איז די ערשטע וועג ווי מ'לערנט משנה. די צווייטע וועג ווי מ'לערנט משנה איז אז אויב שותפים own ען א חצר און זיי ווילן זיך צוטיילן, איז אויב זיי ווילן זיך צוטיילן קענען זיי נאכדעם צווינגען איינער דעם צווייטן צו בויען א gate, ווייל היזק ראיה שמיה היזק. יא? So דאס גייט די גמרא יעצט entertain ען. לישנא אחרינא אמרי לה, סברוה אז די עולם אין ישיבה האט געהאלטן אזוי, מאי מחיצה פלוגתא, א מחיצה מיינט זיך צעטיילן, דכתיב ותהי מחיצת העדה, וכיוון דרצו, און היות זיי האבן זיך געוואלט צעטיילן, איז יעצט בונין את הכותל בעל כרחן, אלמא היזק ראיה, שמיה היזק. פארוואס אויב אונז האבן זיך צעטיילט, יעצט איך מעג, כדי זיך צו צעטיילן, דאס דארף מען האבן א רצון, דאס קען מען נישט צווינגען איינער דעם צווייטן, כדי, אבער איינמאל מען האט זיך שוין צעטיילט, יעצט קען מען בויען די וואנט בעל כרחו. פארוואס? איז נאר דא איין סיבה פאר דעם, וועגן היזק ראיה שמיה היזק. גמרא, אימא, פארוואס זאגסטו אזוי? קענסט דאך זאגן פארקערט, מאי מחיצה גידא, אז א מחיצה מיינט א gate, כדתניא, מחיצת הכרם שנפרצה אומר לגדור, נפרצה אומר לגדור, נצח שמנו ולגדור, הרי זה קידוש חייב בכריתה, איז קענסט דאך זאגן אזוי. Wow! Unbelievable! Welcome שמואל דוד ריינער. ממש מורא'דיג. Okay, מ'האלט ממש אויבן. זאגט די גמרא אז ווער האט דיך געזאגט אז א מחיצה, ווער זאגט א מחיצה מיינט זיך צו צעטיילן? און יעצט קען איך דיך צווינגען צו בויען די gate וועגן היזק ראיה שמיה היזק, ס'קען זיין אז די מחיצה מיינט א gate, און פארקערט, און דאס דארף קומען מרצון, די בויען די gate, מ'קען נישט צווינגען, פארוואס קען מען נישט צווינגען? ווייל היזק ראיה לאו שמיה היזק. און ער ברענגט די ברייתא וואס מ'האט נעכטן געזען באריכות, אז די ברייתא וואס זאגט אז אויב איינער בויט, עס איז דא א מחיצת הכרם און ס'פאלט אראפ, איז יעצט גייט די כרם אסר'ן די תבואה, בקיצור אומרים לו גדור אומרים לו גדור, אבער דארט זעה איך זעהסטו על כל פנים וואס ס'מיינט, און אויב ער האט נישט געמאכט, אויב ער האט נישט געבויט די gate דעמאלטס גייט די בעל הכרם זיין חייב ווייל אויף וויפיל תבואה ער האט גע'אסר'ט, על כל פנים וואס מ'זעהט דארט איז אז א מחיצה מיינט א gate. זאגט די גמרא. אימא מחיצה גידא דתניא מחיצת הכרם שנפרצה אומרים לגדור אומרים לגדור נצח השם אומרים לגדור הרי זה קידוש חייב בכריתו וטעמא דרצו ולא רצו אין מחייבין אותו אלמא היזק ראיה לאו שמיה היזק. לערן basically אזוי ווי מ'האט געלערנט נעכטן. זאגט גמרא ניין, אי הכי בונין את הכותל בונין אותו מיבעי ליה. לויט דיך מחיצה און כותל איז די זעלבע זאך. איז אויב אזוי שטייט שותפים שרצו לעשות מחיצה בונין אותו. אזוי וואלט געדארפט שטיין. זאגט די גמרא אלא מאי, דו זאגסט אז מיינט פלוגתא, אי הכי שרצו לעשות מחיצה שרצו לחצות מיבעי ליה. זאגט די גמרא ניין דאס איז נישט קיין קשיא, ווייל כדאמרי אינשי תא נעביד פלוגתא. זאגסט מיך אז מען וואלט געדארפט זאגן לחצות, ניין, מענטשן נוצן verbs אלס nouns, דאך מעשים בכל יום, אז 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 מען זאגט לאמיר מאכן א לאמיר מאכן א צעטיילאכץ, אין הכי נמי, grammatically וואלט מען געדארפט זאגן לאמיר זיך צעטיילן, אבער אסאך מאל זאגן מיר לאמיר מאכן א חלוקה, אה, לאמיר מאכן א חלוקה, לאמיר מאכן א חלוקה איז נישט קיין ריכטיגע לשון קודש, נישט קיין לשון, ס'איז נישט קיין ריכטיגע גארנישט, יא, נאר אזוי רעדן מענטשן, און ממילא רצו לעשות מחיצה מיינט זיי ווילן מאכן א מחיצה, זיי ווילן מאכן א צעטיילאכץ, okay. זאגט די גמרא. אי היזק ראיה שמיה היזק, סאו דא פרעגט די גמרא א געוואלדיגע קשיא, אי היזק ראיה שמיה היזק מאי איריא רצו אפילו לא רצו נמי, די גמרא די שאלה איז בעצם א two tier שאלה, די שאלה איז אזוי, ביז יעצט האבן אונז געלערנט, אונז דארף מיר גיין, אונז דארף מיר האבן אפן ביידע פון די מהלכים, יא? so איין מהלך זאגט אז מען האט זיך צוטיילט, און יעצט קענסט נישט, איינער קען נישט צווינגען די אנדערע צו בויען א gate, ווייל היזק ראיה לאו שמיה היזק, אויב זיי ווילן קען מען בויען א gate. okay דאס איז דאס איז מהלך number one. מהלך number two איז מ'האט זיך נאכנישט צוטיילט און מ'דארף א הסכמה אויף די זיך צוטיילן, און איינמאל ס'איז דא הסכמה אויף צוטיילן קען מען צווינגען אויף די gate. זאגט די גמרא איך פארשטיי נישט דאס. פארוואס דארף פארוואס דארף איך דיין הסכמה? פארוואס דארף איך דיר מסכים זיין זיך צוטיילן? ווער ביסטו? נו, די ס'איז דא ס'איז דא א צד אז אז איינער קען צווינגען א צווייטן צו בלייבן א שותף מיט אים? ניין! איך רעד יעצט פון די צווייטע מהלך. פון די צווייטע מהלך וואס וואס מיינט רצו? אויף די זיך צוטיילן דארף מען האבן א רצו. פארוואס? איך בין דיין שותף. איך וויל אויס שותף. איך דארף דיין הסכם פאר דעם? ער וויל לאזן וויסן די צווייטע זאך. וואס? ער וויל לאזן וויסן אז מען דארף אז מען קען צווינגען צו וואוינען. ס'איז נישט קיין לאזן וויסן דא. ס'איז דא רצו. רצו מיינט ס'איז דא א זאך וואס קען נאר קומען מיט א הסכמה. רצו. okay. so אין די ערשטע מהלך איז רצו איז אויף די וואנט ווייל היזק ראיה לאו שמיה היזק. גוט, זעמיר okay מיט דעם. לויט די צווייטע מהלך רצו גייט ארויף זיך צוטיילן. צוטיילן די שותפות דארף מען נישט קיין רצו. ס'איז דער'ס נאו וועי אין די וועלט אז דו קענסט מיך האלטן hostage צו זיין דיין שותף לא לבוד. איך וויל דיך אדער אויסקויפן אדער וואס? השותפים שחצו. השותפים שחצו. ניין! אונז בויען מיר דא אויף די רצו מורא'דיג שטארק, ווייל זעסט דאך אין די ערשטע מהלך איז רצו מיינט, לערנט אונז אויס אז היזק ראיה לאו שמיה היזק. נו אבער איז דא וואס, אבער דא וואסערע עפעקט, וואס די טייטש פון די ווארט לחצות זאל נישט טוישן די טייטש פון די ווארט רצו. לחצות מיינט דא וואס ס'גייט מיינען, אדער גייט עס מיינען צעטיילן די פעלד, אדער גייט עס מיינען ניין, לויט די צווייטע פשט שטייט נישט לחצות, יא? מחיצה גייט מיינען צוויי זאכן, אדער מחיצה מיינט א וואנט, אדער מחיצה מיינט זיך צעטיילן. רצו מיינט וועלן. דאס מיינט אז whatever מ'גייט דא טון דארף זיין מרצון. so, לויט די מהלך מיינט אז די gate קומט מרצון, ווייל היזק ראיה לאו שמיה היזק. לויט די צווייטע מהלך מיינט אז די צעטיילן דארף זיין מרצון. זאג מיר זייט ווען דארף איך האבן א רצון זיך צוטיילן? זאגט די גמרא, אי אי ווי זעמיר אונז? אי הכי שרצו לעשות מחיצה, ניין מ'האלט שוין נאכדעם, זאגט די גמרא אי היזק ראיה שמיה היזק מאי איריא רצו אפילו לא רצו נמי. אי היזק ראיה, עס מיינט בעצם אזוי, אי היזק ראיה שמיה היזק, און נאכדעם פשט אין מחיצה מיינט זיך צו צעטיילן, איז ווי קומט דא אריין די גאנצע זאך אפילו לא רצו נמי? אמר רב אסי אמר רבי יוחנן, משנתנו כשאין בו דין חלוקה, והוא דרצו. די גמרא, אה, דא איז דאך געקומען צו זאגן א וויכטיגע הלכה. אונזער משנה רעדט אין א case ווי מען קען נישט צווינגען. וואס, ווען קען מען נישט, ווען קען מען נישט צווינגען? אויב צוויי מענטשן own ען א חצר בשותפות, אויב ס'איז נישט דא כדי חלוקה, כדי חלוקה מיינט אז עס זאל גיין זיין גענוג אז מען זאל זיך קענען צוטיילן און יעדער בלייבט מיט א חצר, קען מען זיך נישט צוטיילן. meaning דו קענסט מיך נישט צווינגען זיך צו טיילן, ווייל דעמאלטס בלייבט יעדער איינער מיט גארנישט. איז זאגט די גמרא, okay, so וואס שטייט דא? איז און וועגן דעם דארף מען דווקא רעדן אין אן אופן פון רצו. יא, וועגן דווקא, דא דא א חצר וואס וואס איז דא א total פון ווייניגער, אכט פיס איז ווייניגער ווי אכט אמות, יא? אבער לאמיר זאגן ס'איז דא דא זעקס זעקס אמות, right? סאו איז דא די זעקס אמות, נישט דא ד' אמות לזה ד' אמות לזה, איז דאס הייסט אין בו דין חלוקה. איז אויב ס'איז אין בו דין חלוקה קען מען נישט צווינגען, איז אויב קען מען נישט צווינגען איז השותפים שרצו לעשות מחיצה, אין א case ווי שותפים ווי מ'דארף צוקומען צו די רצון, ווען ס'איז נישטא קיין ד' אמות לזה ד' אמות לזה, דעמאלטס אויב מ'האט זיך צוטיילט, אויב מ'האט געווען הסכמה זיך צו טיילן, יעצט קען מען שוין צווינגען פאר די gate וועגן וועגן היזק ראיה. זאגט די גמרא, מאי רצו ולא רצו נמי אמר רב אסי אמר רבי יוחנן משנתנו כשאין בו דין חלוקה, והוא דרצו און דעמאלטס דארף מען האבן די רצון, זאגט די גמרא מאי קא משמע לן. וואס קומסטו מיר דא זאגן אז דכי לית ביה דין חלוקה כרצו פליגי? דו קומסט מיר זאגן אז אז אויב ס'איז נישט דא קיין דין חלוקה דארף מען צוקומען צו די רצון? דאס איז די אפענע אז אפענע משנה, ס'איז די נעקסטע ס'איז די נעקסטע משנה. תנינא, אימתי בזמן שאין שניהם רוצים אבל בזמן ששניהם רוצים אפילו פחות מכן חולקין. פלגא. איז די זעלבע זאך, יא, דכי לית ליה דין חלוקה כרצו פלגא, אז אז ווען אין בו דין חלוקה דארפסטו צוקומען צו די רצון פון ביידע שותפים ווען דו ווילסט דיך צוטיילן. זאגט די גמרא דאס איז די נעקסטע משנה אז וואס? אז אימתי בזמן שאין שניהם רוצים דעמאלטס קען מען זיך צוטיילן, אויב ס'איז דא ד' אמות לזה ד' אמות לזה קען מען זיך צוטיילן אפילו אין שניהם רוצים, meaning נאר איינער וויל, אבער בזמן ששניהם רוצים אפילו פחות מכן חולקים, אז אויב ביידע ווילן דעמאלטס קען מען זיך צוטיילן אפילו פחות מכדי חלוקה, איז וואס דארפסטו האבן דא א משנה וואס זאגט השותפים שרצו לעשות מחיצה, שותפים וואס וואס האבן א פעלד וואס אין בו דין חלוקה אבער אויב רצו קענען זיי יא זיך צוטיילן. דאס שטייט אין די נעקסטע משנה אז די גאנצע. וויל לאזן הערן אויף די gate אבער. איז וואס זאגסטו מיך אבער שותפים שרצו לעשות, וואס איז די דין מיט רצו לעשות מחיצה האט דאס מיט? איז ער רעדט ווי א נארמאלע מענטש, זאג השותפים שחצו, השותפים וואס האבן זיך שוין צוטיילט, רעדט פון רעדט פון שותפים וואס האבן זיך שוין צוטיילט. דו פארציילסט מיך א part פון די מעשה וואס איז נישט וויכטיג. דו זאגסט מיך אזוי, שותפים וואס האבן זיך געוואלט צוטיילן קענען יעצט צווינגען איינער די צווייטע. וואס גייט מיך אן וואס איז געשען פריער? דאס שטייט אין די נעקסטע משנה, די הלכה שטייט אין די נעקסטע משנה. דו האסט קיין רעכט מיך מזיק זיין וועגן אונז האמיר דא, זעט אויס דאס איז נישט דא קיין הוה אמינא אז אה דו ווילסט מיך זאגן בח דו ביסט מיך מזיק, so אויב אונז האמיר א קליינע פעלד קענסטו מיך מזיק זיין? ניין, אונז האמיר א קליינע פעלד. יא. נישטא קיין חלוקה. נישטא קיין שיעור חלוקה. יא. ביידע האבן מסכים געווען צו. זיך צוטיילן. צוטיילן. כ'וואלט געקענט מיינען אז ס'איז א קליינע פעלד זאל איך נישט דארפן בויען א gate. און מעגסט מיך מזיק זיין וועגן אונז האמיר א קליינע פעלד? אויב היזק ראיה שמיה היזק ביסטו א מזיק. אבער א חידוש איז אז ביי א קליינע פעלד זאל מען אויך דארפן. אז דו ווילסט so דו ווילסט זאגן אז so so אויב דו גייסט עס תוס' ווארד איך מיין אפשר וואס באדערט דיך אביסל אנדערש תוס' זאגט אז קען זיין תוס' פרעגט אז בעצם איז דא א מקום צו זאגן דא אז די חידוש פון די משנה איז אז היזק ראיה שמיה היזק אז יא תוס' זאגט אזוי. אף על גב דקא משמע לן שמיה היזק קא פרישא, מאי קא משמע לן במאי דאיירי באימא דחלוקה, נישט מער ווי יש בדחלוקה. טעמא הא קא משמע לן דחלוקה, ואמר אז לאז גיט לאז צו. וואס מיינט דאס ווידער? א gate? כ'מיין דאס פרעגט ער, דיין קשיא. בעצם זעט אויס אז פיין. ער פרעגט א קשיא, איך זאג דאס איז די חידוש. וואס? ניין דאס זאגט ער, דאס זאגט ער, דאס זאל זיין די חידוש. פיין. זאגט די גמרא ווייטער, ווי האלט מען אונז? זאגט די גמרא אם התם הוה אמינא אפילו פחות מכאן במסופת בעלמא קא משמע לן הכא כותל. יא? עניוועי, ווי האלט מען דא אין די שקלא וטריא? ווי האלט מען דא אין די שקלא וטריא? לאמיר נישט ווערן פארלוירן. איז אונז וויל מיר וויסן צו מען רעדט דא פון, אה, די גמרא זאגט אזוי, אויב מען זאגט אז לא, אויב מען זאגט אז מען רעדט דא אז מאי מחיצה איז מיינט זיך צו צוטיילן, און די ווארט איז היזק ראיה שמיה היזק, איז אויב אזוי וואס דארף איך האבן א רצון זיך צוטיילן? וואס דארף איך רצון? גמרא מען רעדט אין א אופן ווי עס איז נישטא קיין חלוקה, זאג מיר דאס שטייט אין די נעקסטע משנה, וואס דארף מען דא האבן נאך א משנה, פארוואס דארף די משנה דא אריינגיין אין די גאנצע וועג וויאזוי מען האט זיך צוטיילט, ס'איז דאך נישט נוגע בכלל, זאגט די גמרא אז ניין ס'איז דא דא א חידוש, אויב אי מהתם הוה אמינא, אויב שטייט נאר אין די נעקסטע משנה אפילו פחות מכאן במסופת בעלמא קא משמע לן הכא כותל, אז אויב ס'איז א קליינע פעלד, קענסט נאר מאכן א מסופת בעלמא, קא משמע לן אז מען רעדט פון א כותל. איין מינוט, איין מינוט. וליתני הא ולא ליתני הך, זאל שטיין נאר די משנה נישט נעקסטע משנה, נאכאמאל, וואס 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 שטייט אין די נעקסטע משנה? די נעקסטע משנה שטייט אז מען קען צווינגען אז אז מרצון קען מען זיך צוטיילן אפילו אין בו דין חלוקה, זאגט די גמרא זאל נאר שטיין יענע משנה, וואס דארף די משנה דא זאגן? זאגט די גמרא ניין, אז אז אין יענע משנה וואלסטו געזאגט אז אויב מען צוטיילט זיך ווייניגער פון דעם, א קליינע gate. קען זיין. איז די גמרא קא משמע לן א כותל. יא, איז דאס איז דאס איז דאס okay איז איז תוס' תירוץ תוס' קשיא גייט ארויס okay פיין. זאגט די גמרא, אם איז קא משמע לן הכא כותל. זאגט די גמרא אויב אזוי וליתני הא ולא ליתני הך. איז זאג נאר אונזער משנה זאל נישט שטיין נעקסטע משנה. די גמרא סיפא איצטריכא ליה. אז דארט שטייט וכתבי הקודש אף על פי ששניהם רוצים לא יחלוקו, יענע משנה איז נאך אלץ וויכטיג, ווייל יענע משנה גייט אריין אין זאכן וואס מען קען זיך נישט צוטיילן אפילו שניהם רוצים. איז אין הכי נמי, די חידוש אין יענע משנה איז נישט די ערשטע part, ווייל די ערשטע part שטייט שוין אין די משנה אז רצו איז קען מען זיך צוטיילן אפילו אין בו דין חלוקה, meaning אז אין בו דין חלוקה קען מען זיך טיילן מרצון, און ס'שטייט אויך אין די משנה אז מען מאכט א כותל. אבער וואס וואס דארף שטיין אין יענע משנה? יענע משנה דארף שטיין א אנדערע הלכה, אז ס'איז דא זאכן וואס אפילו ביידע ווילן קען מען זיך נישט צוטיילן. meaning דו טראכסט גלייך אז דו ווילסט, טו וואס דו ווילסט, וואס גייט מיך אן? איז ניין, ווייל ס'איז דא זאכן וואס אפילו דו ווילסט, למשל צוויי מענטשן own ען א ספר תורה אדער א תהלים, יא מ'רעדט דאך א תהלים וואס איז א גרויסע דאס קען מען זיך נישט צוטיילן אינמיטן, און דו באקום האלב האלב, ס'איז נישט קיין כבוד פאר כסא הקודש, דאס טאר מען נישט טון. איז דאס איז דאס די חידוש פון די נעקסטע משנה? אין הכי נמי, אבער די ערשטע part פון די נעקסטע משנה, אז אויב ס'איז דא א פעלד וואס אין בידן חלוקה איז רצו חולקים, דאס שטייט שוין אין די משנה, דאס זאל מען נישט צוקומען צו נעקסטע משנה. פיין, skip, ביז במאי קומט ער למתניתין. זאג מיר פיין, במאי, מ'גייט יעצט צוריק בעצם צו נעכטן. במאי קומט ער למתניתין ביי צו צו ווי מ'האט יעצט דאס. במאי קומט ער למתניתין באין בידן חלוקה, אי באין בידן חלוקה כרצו מאי הוי נעדרי בי. זאג מיר איך פארשטיי נישט. אונז האבן יעצט איינגעזעצט די משנה אז אין בידן חלוקה, so אונז גייען אונז, ס'איז דא דא א פעלד פון פון זעקס square אמות, און מ'גייט זיך דא צו, נישט דא דא אמות, ארבע אמות לזה ארבע אמות לזה, איז א שותפים שרצו לעשות מחיצה, א שותפים וואס האבן זיך געוואלט צוטיילן, איז קען מען זיך צוטיילן, און וואס אויב ער האט נעכטן געוואלט און היינט וויל ער נישט, so יעצט קומט ער, איז ער קען אים צווינגען צו בויען א gate, וואס קען ער אים צווינגען צו בויען א gate, ווייל ער האט זיך געוואלט צוטיילן, יעצט וויל איך שוין נישט זיך צוטיילן, יא כ'מיין, ס'איז דאך א פשוט'ע וועג ארויס, וואס האסטו מיר געזאגט? איך וויל נישט בויען קיין gate, right? איז דו קומסט דו זאגסט אויב מ'האט זיך צוטיילט, אויב מ'האט זיך צוטיילט, בונין את הכותל בעל כרחו, זאג איך דו ווייסט וואס? ס'איז אין בידן חלוקה. אין בידן חלוקה מיינט אז בעצם האסט קיין רעכט מיך צו צווינגען זיך צוטיילן, דו זאגסט דאך פארקערט, מ'דארף צוקומען צו א רצון זיך צו טיילן, רצו לעשות מחיצה. איז אויב, וואס איז, פיין, כ'האב נעכטן געוואלט יעצט וויל איך נישט, אבער ווייסט רבי יוחנן, מיר זאגן שקנו מידן, האט מען געמאכט א קנין, זאגן מיר רבי קנו מידן מאי הוי קנין דברים בעלמא, ס'איז א קנין אויף לופט, וואס איז געמאכט א רצון? וואס איז געווען די קנין? די קנין איז געווען אז איך מאך א קנין אז איך בין מסכים זיך צו צוטיילן, דאס הייסט א קנין דברים, ס'מיינט א קנין אז אויף מיין הסכמה, אז איך גיי מסכים זיין, דאס איז א קנין אין די לופט, ס'איז אזוי ווי מאכן א קנין אז איך גיי דיך געבן א מתנה, נישט דא אזא זאך, מ'קען נישט מאכן קיין מתנה, מ'קען שוין מאכן קיין קנין אויף לופט, זאגט די גמרא ניין, מ'האט געמאכט א קנין אויף א עכטע זאך, שקנו מידן מריחות. רב אשי אמר, כשהלך זה בתוך שלו והחזיק וזה בתוך שלו והחזיק. איז די גמרא מ'האט געמאכט איינס צו צוויי קנינים, אדער מ'האט געמאכט א קנין אז די רעכטע זייט באלאנגט פאר מיך די לינקע זייט באלאנגט פאר דיך, דאס מיינט מ'האט געמאכט א קנין יעצט און מ'האט זיך צוטיילט די שותפות, אדער האט מען עס געטון אויף אנדערע אופן, איך האב גענומען א shovel און ער האט גענומען א shovel, מ'איז ביידע אריינגעגאנגען איינער אין די רעכטע זייט איינער אין די לינקע זייט און מ'האט געגראבן. בקיצור נישט קיין נפקא מינה אדער א קנין סודר אדער א קנין חזקה, אבער מ'האט געמאכט דא א קנין אויף א למעשה נישט מ'האט געמאכט א קנין אז מ'גייט זיך צוטיילן, אדער מ'האט געמאכט א קנין אז די רעכטע איז פאר מיינס און די לינקע איז דיינס, און ממילא איז עס יעצט געווארן צוויי אנדערע פעלדער, אין אזא מצב, און טאקע אויב נישט, איז נאכאמאל אויב נישט, איז קענסטו גארנישט צווינגען, האסטו גארנישט געטון, קען מען צוריק ציען די הסכמה און איז נישט קיין פראבלעם. okay, so basically עד כאן די ביאור פון די ערשטע פיר פינף זעקס ווערטער אין די משנה. השותפים שרצו לעשות מחיצה השותפים שרצו לעשות מחיצה בונין את הכותל באמצע. so, השותפים שרצו לעשות מחיצה. ביז יעצט זענען מיר געווען busy בחצר מיט די ערשטע פינף ווערטער. אונז האבן געהאט צוויי מהלכים צו לערנען. איין מהלך איז געווען, שותפים שרצו לעשות מחיצה מיינט אז זיי האבן זיך שוין צוטיילט זיי ווילן יעצט בויען א gate, און דער gate דארף קומען מרצון ווייל מ'קען נישט שיקן ווייל היזק ראיה לאו שמיה היזק. יעצט ווען אונז זאגן היזק ראיה לאו שמיה היזק מיינט נישט היזק ראיה לאו שמיה היזק, ס'מיינט אז היזק ראיה פון א יחיד אין א חצר וואס איז נישט דא אין דעם לעבן דעם א דאך איז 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 לאו שמיה היזק, ווייל לעבן א הויז איז היזק, לעבן א גינה איז א היזק, לעבן פון א רבים איז א היזק, לעבן פון א דאך מיט א דאס ווען איך ווייס שוין דו קומסט ארויס אויך א היזק. so אפילו אויב איך האלט היזק ראיה לאו שמיה היזק האלט איך אז ס'איז דא כל מיני מצבים וואס דארט איז יא דא א היזק. פאר אפאר אנדערע טעמים, אדער עין הרע, אדער ווייל איך האב נישט קיין privacy. אבער די ערשטע מהלך איז אז היזק ראיה לאו שמיה היזק, צווייטע מהלך זאגט ניין, השותפים שרצו לעשות מחיצה מיינט אז מען רעדט בשדה שאין בידן חלוקה, און וועגן דעם קען איינער נישט צווינגען די צווייטע זיך צו טיילן, איך דארף צוקומען צו די רצון אז אז דו ווילסט דיך צוטיילן און נישט נאר שרצו לעשות מחיצה, נאר זיי האבן געמאכט א קנין אז מען גייט מאכן א מחיצה, זיי האבן געמאכט א קנין אז מען גייט זיך דא צוטיילן, ער באקומט מערב ער באקומט מזרח, נאך מען האט דאס געטון איז יעצט בונין את הכותל בעל כרחו, ווייל היזק ראיה שמיה היזק. זאגט די גמרא ווייטער, יעצט גייען מיר צו די נעקסטע דין אין די משנה, גוויל, גזית, כפיתין און לבנים. so אונז האבן געזען אסאך materials, וואס זענען די materials? so אונז ווייסן מיר שוין וואס די materials זענען. גוויל איז רויע שטיינער, גזית איז באפוצטע שטיינער. כפיתין איז האלבע bricks, לבנים זענען גאנצע bricks. that's it. דאס דאס מיינט עס. די גמרא גייט פשוט אביסל אדורך אקערן וויאזוי וויאזוי ס'מיינט וואס ס'מיינט. גוויל אבני דלא משפיא, גזית אבני משפיא. דכתיב, כל אלה משפיא מיינט sanded, אזוי נסרים משופין ווען מ'זאגט צוקער. גמרא דכתיב, כל אלה אבנים יקרות כמידת גזית. און וואס שטייט דארט אין די פסוק ווייטער? קוק אריין דא אין נוי זוואדע. מגוררות במגירה. מגרוז במגירה מיינט אפגעריבן מיט א chisel, איז איז ס'מיינט ס'איז שיינע שיינע שטיינער, זעסטו וואס גזית מיינט. סאו האסטו א פסוק אויף גזית, כפיסין, ארכא, און דאס איז א האלבע brick. לבנים זענען לבנה זענען bricks. אמר ליה רבה בריה דרבא לרב אשי ממאי דגוויל אבני דלא משפיין נינהו, ווער האט דיך געזאגט? so אונז דארף מיר א שטיקל אריינקוקן אין די משנה. so יעצט אונז ווייס מיר אז ס'דא פיר materials דא. רויע bricks, polished bricks, I'm sorry, רויע שטיינער, polished שטיינער, bricks און האלבע bricks. וואס איז funny איז אבער אז כפיסין, וואס דאס איז, אידי איז אנגעקומען שפעט, אז כפיסין וואס דאס זענען האלבע bricks, נעמט אויף מער פלאץ ווי גאנצע bricks. so אונז האבן גערעדט דערפון, האבן מיר געזען אז די סיבה פארוואס האלבע bricks נעמט אויף מער, ווייל די האלבע bricks דארף מען מאכן מיט צוויי, און אינמיטן דארף מען cement. so א brick לאמיר זאגן איז פיר טפחים, א האלבע brick איז פינף טפחים, פארוואס? ווייל דו דארפסט האבן צוויי האלבע bricks וואס איז דריי piece, נאכדעם דארפסטו האבן נישט דריי piece, one and half one and half, דאס איז דריי, און ניין, ס'וועט זיין פארקערט, ס'וועט זיין two און two מיט נאך איינס פאר cement, יא אזוי וועט אויסקומען, קען זיין, whatever די חשבון איז, איך געדענק נישט, גיי צוריק, איז איז לאמיר focus ן דא, איז אויסגעקומען אז א האלבע brick איז גרעבער ווי א גאנצע brick. יא? זאגט די גמרא אויב אזוי ווער האט דיר געזאגט איז אמר ליה לאמיר זעהן אינעווייניג געפרעגט אים איז אויב אזוי ביי שטיינער קענסטו זאגן די זעלבע זאך אמר ליה רבה בריה דרבא לרב אשי ממאי דגוויל אבני דלא משפיין נינהו ווער האט דיך געזאגט אז גוויל מיינט נישט polished שטיינער והאי טפח יתירא למורשא דקרנתא און די סיבה פארוואס ס'האט א עקסטער טפח איז ווייל ס'איז נישט יא ווייל ס'שטעקט זיך ארויס פון אלע זייטן ס'נעמט אויף מער פלאץ ווייל ס'איז נישט polished דילמא פלגא דגזית היא אפשר איז עס א האלבע גזית איז ס'איז א גזית, אבער ס'איז א האלבע, ס'איז א האלבע measurement, והאי טפח יתירא לביני ערבא, כדאמרינן, אזוי ווי מ'זאגט ביי כפיסין, כפיסין איז ארכין לביני לבנה, והאי טפח יתירא לביני ערבא. איז דאס א גוטע קשיא? ער זאגט, ווער זאגט דיך אז גזית מיינט א גאנצע שטיין און א און I'm sorry, אז א גוויל מיינט א גאנצע שטיין און די סיבה פארוואס ס'נעמט אויף א טפח איז ווייל ס'איז נישט גע polished שטעקט זיך ארויס bumps פון אלע זייטן, אפשר איז עס א גזית א שיינע polished שטיין, פארוואס נעמט עס אויף מער פלאץ? ווייל היות א האלבע איז דארף מען האבן cement אינצווישן דארף מען האבן מער פלאץ, זאגט די גמרא איז א גוטע קשיא, אבער לטעמיך כפיסין ארכין מנלן, ווער האט דיך געזאגט דו בויסט דאך אויף כפיסין, און ווער האט דיך געזאגט אז כפיסין מיינט א האלבע brick? דו ווייסט נישט. אלא גמרא גמירי לה. ווייל דיין רבי האט געלערנט מיט דיך משניות האט דיך אזוי אויסגעלערנט. נו, גוויל נמי אבני דלא משפיין גמרא גמירי לה. ער האט דיך אזוי אויך אזוי אויסגעלערנט און ממילא דריי נישט קיין קאפ. איכא דאמרי די conversation איז געווען אנדערש. אמר ליה רב אחא בריה דרב אבא לרב אשי. ממאי דכפיסין ארכין נינהו והאי טפח יתירא לביני ערבא. ווער האט דיך געזאגט אז כפיסין מיינט א האלבע brick? און די טפח יתירא איז פאר די cement וואס מ'לייגט אינצווישן, דילמא מאי כפיסין אבני דלא משפיין, לבני דלא משפיין, אפשר מיינט עס bricks וואס די mold איז נישט געווען אזא שיינע mold, און ממילא שטעקט זיך עס ארויס פון אלע זייטן, והאי טפח יתירא למורשא דקרנתא, כדאמרינן גוויל אבני דלא משפיין, גזית אבני דלא משפיין והאי טפח יתירא למורשא דקרנתא, אזוי ווי ביי גוויל מיינט עס די זאך וואס שטעקט זיך ארויס פון די זייט, אזוי אויך bricks קען זיין א mold וואס איז נישט אינגאנצן פונקטליך, און ממילא שטעקט זיך ארויס אין די זייט, אמר ליה לטעמיך גוויל אבני דלא משפיין מנלן, אלא גמרא גמירי לה, הכא נמי גמרא גמירי לה, דו ווייסט דאך אלץ פון די משניות, די רבי משניות, די רבי משניות האט אונז געזאגט אז גוויל מיינט נישט באפוצטע שטיינער וועגן דעם נעמט ער אויף א טפח ווייל ס'נעמט אויף מער פלאץ ווייל ס'איז נישט polished, און די רבי האט געלערנט משניות האט ער געזאגט אז כפיסין מיינט א האלבע brick, און און די סיבה פארוואס ס'נעמט אויף מער פלאץ איז ווייל מ'דארף האבן אינצווישן cement, איז אזוי האט ער געלערנט, דריי נישט קיין קאפ. פיין. אמר אביי, שמע מינה כל ביני ערבא טפח, אז על כל פנים וואס קומט אונז אויס פון די גאנצע שמועס, אז די די אויב איינער בויט און ער נוצט צוויי האלבע bricks צו מאכן כאילו א גאנצע brick, איז די amount פון cement וואס ער דארף האבן פאר דעם איז א טפח. סתם שמע מינה א זאך וואס מ'לערנט פון די משנה. אבער דאס איז נאר הני מילי בטינא, אבל בריכתא בעי טפי. דאס איז נאר מיט cement, אבער ריכתא איז cement וואס האט coarse coarse אזעלכע שטיינער, עס האט pebbles, איז דעמאלטס וועט עס אויפנעמען מער. איכא דאמרי פארקערט, הני מילי בריכתא דארף מען א טפח, אבער טינא לא בעי כולי. ביי cement דארף מען נישט האבן א גאנצע טפח, אבער די ווייניגער איז גענוג. okay. so, יעצט ווייסן אונז, גוויל, גזית, כפיסין און לבנים וואס זיי זענען, גוויל איז bumpy רויע שטיינער, גזית איז polished שטיינער, און גוויל איז זעקס טפחים, דריי דריי. גזית איז פינף טפחים, צוויי האלב צוויי האלב, כפיסין איז האלבע bricks, וואס היות ס'איז דא האלבע bricks דארף מען האבן צוויי, נעמט עס אויף מער פלאץ, ווייל מ'דארף האבן cement אויך אינצווישן, איז פיר, און און bricks איז דריי. זייער גוט, straightforward. למימרא דבגזית כל ד' אמות אי הוה פיתוי חמשה קאי אי לא לא קאי. זאגט די גמרא יעצט, דאס איז engineering יעצט, די גמרא אזוי, קומט אויס אז פאר א וואנט וואס איז ד' אמות הויעך, אונז האבן דאך געשמועסט. די וואנט פון אונזער משנה איז ד' אמות הויך אזוי ווי ס'איז מבואר אין די נעקסטע משנה, די וואנט וואס מ'קען דא צווינגען צו בויען איז ד' אמות, פיין. איז פאר א וואנט פון ד' אמות פון גבול, לאמיר רעדן פון גזית, פאר א וואנט פון ד' אמות פון גזית דארפסטו האבן, דארפסטו האבן פינף טפחים, פינף טפחים, דארפסטו האבן, יא גזית איז פינף טפחים, יעדער דארף אויפגעבן צוויי האלב, יא אזוי שטייט אין די משנה, right? איז קוק, איז גזית איז פינף טפחים, איז זעסטו אז א וואנט וואס איז ד' אמות הויך פון גזית דארף האבן פינף טפחים אין די ברייט, יא אזוי שטייט דא. זאגט די גמרא, אבער למעשה, אמה טרקסין, והא אמה טרקסין, די אמה אין די בית המקדש צווישן די קודש און די קודש הקדשים איז געווען א וואנט, און די בית שני איז געווען א פרוכת, און בית ראשון איז געווען א וואנט. און צווישן די קודש הקדשים און די קודש איז דארט איז די די רעדסט פון דרייסיג אמות הויך, נישט ד' אמות, דרייסיג אמות הויך, און ס'איז געווען ברייט א אמה, א אמה טרקסין, א אמה אין די בית המקדש איז זעקס טפחים, so נאכאמאל, פינף טפחים דארף איך האבן פאר ד' אמות, און זעקס טפחים קען מיך טראגן דרייסיג אמות, וויאזוי ארבעט דאס? זאגט די גמרא, איז אזוי, למימרא דבגזית, כל ד' אמות גובה, יעדע, פאר יעדע ד' אמות הויך, אי הוה פיתיה חמשא קאי, אויב ס'איז ברייט פינף שטייט עס אי לא לא קאי, אויב נישט וואלט די משנה נישט מחייב געווען יעדע איינס פון די שותפים צו געבן צוויי האלב טפחים פון זיין פעלד. איז והא אמה טרקסין דהוה גבוה תלתין אמתא ולא הוה פיתיה אלא שית פישחי, ס'איז געווען ברייט פינף זעקס טפחים, וקם, ס'איז געשטאנען א מחיה. זאגט מיר דארט כיוון דכי טפח דחסריה קאי. אז אין engineering, נישט יעדע זאך one plus one איז equal נישטא, איז דארט איז די די עקסטערע טפח גיבט עס די weight אז ס'זאל ארבעטן, די עקסטערע טפח makes it work. זאג מיר רבי זאב מקדש שני מה טעם למה לא עבד אמה טרקסין, איז די קשיא פון די גמרא איז בית שני איז דאך געווען העכער פון בית ראשון, איז בית שני געווען העכער פון בית ראשון, איז דו basically מאכסט עס sound אז אויב ס'האט זעקס טפחים גייט שטיין לעולם ועד, מיליאן פיס הויך, די איין magical טפח. זאג מיר רבי אזוי בית שני מאך א מאך א מאך א אמה טרקסין, meaning אזוי, ביז יעצט האב איך פארשטאנען די סיבה וואס מ'האט נישט געמאכט קיין אמה טרקסין בית שני פשוט ווייל די וואנט איז געווען צו הויך, אבער דו זאגסט מיך יעצט אז זעקס טפחים איז גוט, איז מאך מאך זאל זאל גיין all the way, זאג מיר ניין, כי קאי בתלתין קאי טפי לא קאי, דרייסיג שטייט עס, פערציג בית שני איז געווען פערציג, פערציג שטייט עס נישט. זאג מיר אנא מנא הוה גבוה טפי, ווי ווייסטו בית שני געווען העכער פון בית ראשון? ווייל שטייט גדול יהיה כבוד בית האחרון הזה מן הראשון, ווייל דער בית האחרון הזה, חגי רעדט וועגן בית שני, און ער זאגט אז דער צווייטע בית גייט זיין גרעסער פון דער ראשון, איז רב ושמואל ואמרי לה רבי יוחנן ורבי אלעזר, חד אמר וואס מיינט גרעסער בבנין, צו זיין א גרעסערע בנין, געביידע, די געביידע וועט זיין גרעסער, חד אמר בשנים, אז ס'וועט שטיין לענגער. איז זאגט די גמרא, אגב, זאגט די גמרא גראדע ואיתא להא ואיתא להא זענען ביידע אמת, אז ס'איז סיי ס'איז געשטאנען לענגער סיי ס'איז געווען העכער, יעצט ס'איז געווען העכער ווייל די ערשטע בית איז געווען דרייסיג, צווייטע בית איז געווען פערציג, איז זאגט די גמרא, איז אויב אזוי איז וועגן דעם איז די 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 זעקס טפחים גייט זיך האלטן דרייסיג אמות גייט נישט האלטן פערציג אמות, זאגט די גמרא okay, ונעביד תלתין אמין בבנין ואידך נעביד פרוכת, זאגט די גמרא okay, למעשה, ס'איז זיכער אז בית ראשון וואס איז געבויט געווארן דורך שלמה המלך, דורך די diagrams פון וואס דוד המלך געמאכט צוזאמען מיט שמואל הנביא ביינאכט דארט אין נאות ברמה, ס'איז מורא'דיג מורא'דיגע הייליגע זאכן, איז לכאורה די right way to do it איז מיט א וואנט. איז אויב אזוי, בית שני מ'גייט יעצט בויען א וואנט, מאך א וואנט דרייסיג, ווייל דרייסיג גייט זיך האלטן, און מאך די rest א פרוכת פון די top, מאך א פרוכת. זאגט די גמרא, ניין. דו כאפסט נישט די engineering. כי קאי תלתין אמתא נמי אגב תקרה מזייה הוה קאי ולא תקרה מזייה הוה קאי. ס'איז די סיבה פארוואס די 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 זעקס טפחים קען טאקע דיך טראגן דרייסיג אמות, אבער ס'דארף האבן די support פון די דאך. אויב ס'האט נישט support פון די דאך גייט עס נישט ארבעטן. און דאס קען זיין נאך א סיבה פארוואס ס'איז נישט proportionate פון די חצר און די בית המקדש. דא איז עס ד' אמות זעקס פינף טפחים, און דארט איז דרייסיג אמות און זעקס טפחים, און ס'איז נישט נאר די זעקסטע טפח, ס'איז עה די זעקסטע טפח, און ס'איז צווייטנס אז ס'דא א דאך, ס'איז דא א דאך מיט מיט צעמענט, איז דאס העלפט נישט שטיין, איז אבער על כל פנים אויב דו גייסט דא בויען דרייסיג אמות, און ס'גייט נישט האבן קיין דאך, ווייל די דאך איז צען אמות העכער, איז דעמאלטס גייט עס נישט שטיין. זאג מיר ולעבד מה דאפשר בבנין ולעבד אידך פרוכת, איז מאך וויפיל קענסטו, קענסט, וויפיל גייט דיך זעקס טפחים טראגן? זעקס טפחים גייט דיך טראגן פופצן אמות, איז מאך פופצן און די אנדערע twenty five עסטו מאכן א פרוכת, זאגט די גמרא דאס דאס טוט מען שוין נישט, אמר אביי גמירי אי כולהו בבנין אי כולהו בפרוכת, אי כולהו בבנין במקדש, אי כולהו בפרוכת במשכן, ס'דא צוויי templates, ס'דא צוויי templates וואס איז געווען פארדעם, אונז בויען מיר דא בית שני, ס'דא א template פון די משכן, ס'דא א template פון די בנין ראשון, דא איז געווען א פרוכת, דא איז געווען א א אמה טרקסין. Pick. דו קענסט מאכן א אמה, קענסט נישט מאכן קיין אמה, פארוואס קענסט נישט מאכן קיין אמה? ווייל ס'גייט דיך נישט טראגן ווייט, האסט קיין דאך, דו האסט קיין support, דו קענסט נישט גיין אזוי ווייט, צו מאכן ברייטער די וואנט, נישט דא אזא צייט, מ'קען נישט מאכן ברייטער, ווייל דעמאלטס גייסטו אויך אוועק פון די template פון בית ראשון, איז מ'קען נישט אוועק גיין, אדער קענסטו מאכן דאס אדער דאס, אביסל פון דא אביסל פון דא, דאס קענסטו נישט טון, און וועגן דעם האט מען געדארפט מאכן א פרוכת בבית שני, ווייל ס'איז געווען העכער. איבעיא די שיעור אין די משנה, וואס אונז האבן דא אלע שיעורים איז מיט די פלעסטער אדער אן די פלעסטער? איז פלעסטער נישט צעמענט? יא מ'רעדט נישט פון צעמענט, מ'רעדט פון פון צום סוף גייט מען דאך לייגן פלעסטער וואס דאס מאכט עס equal די וואנט, whatever it is וואס מ'טוט נאכדעם מ'לייגט פלעסטער. איז זעקס טפחים איז שוין including די פלעסטער אדער ס'איז minus די פלעסטער? איבעיא הן וסידן או דילמא הן בלא סידן, אמר רב נחמן יצחק מסתברא הן וסידן. פארוואס? מסתבר צו זאגן אז מיט שוין די פלעסטער. די זאגט דאך בלא סידן, ליתנהו לשיעוריה. פארוואס גיבסטו מיך א שיעור דא וואס איז נישט די final שיעור? געב, איך פארשטיי פשוט אז הן וסידן, וואס אויב ס'איז הן בלא סידן איז זאג מיך אז ס'איז א טפח ומחצה, וואס זאגסטו מיך אז ס'איז א טפח? זאגט די גמרא אלא לאו שמע מינה הן וסידן, עס איז מסתבר ס'איז הן וסידן, זאגט די גמרא לא. זאגט די גמרא ניין, עס איז נישט אמת, לעולם הוה דאך הן בלא סידן, וכיוון דלא הוי טפח לא תנא, אונזער משנה גיבט נאר שיעורים פון א טפח, שיעורים ווייניגער פון א טפח זענען insignificant און מ'גייט נישט אריין אין דעם. זאגט די גמרא והקתני בלבנה זה נותן טפח ומחצה וזה נותן טפח ומחצה, אה, כ'האב דיך געכאפט, דארט זעסטו אז מען רעדט, מען גיבט יא א שיעור פון פחות מטפח, זה נותן טפח ומחצה זה נותן טפח ומחצה, זעסטו אז מען איז נחית פאר א שיעור פחות מטפח, איז אויך לאמיר זאגן די סיד נעמט אויף א total פון א פון א פון א פון א חצי טפח, איז זאג אז דאס איז רביע און דאס איז א רביע, איינמאל מען איז נחית קען מען שוין גיין, זאגט די גמרא ניין, התם חזי לאיסתרופי, דארט צום סוף קומט אויס פינף גאנצע טפחים. ס'איז פינף גאנצע טפחים און ממילא אבער עפעס וואס גייט נישט צוקומען דא א שיעור פון א גאנצע טפח גיי איך נישט רעדן פון און ממילא איז מען בעצם איך קען זאגן איך ווייס נישט יא די גמרא זאגט נישט ס'מוז זיין אזוי די גמרא זאגט ער קומט אן און זאגט ס'מוז זיין אז הן וסידן אויב ס'איז הן ולא סידן זאג מיך די final שיעור זאג איך ניין איך גיי נישט אריין אין סענטימיטערס איך גיי דיך געבן שיעורים מיט טפחים אדער חצי טפחים אדער חצי לאיסתרופי. אבער סענטימעטער איז מען נישט נחית, איז וואס איז געבליבן מיט אונזער שאלה? תא שמע, הקורה שאמרו נכס עירוב ווען מ'רעדט פון בויען א אז מ'לייגט א קורה, אז אזוי ווי א עירוב, יא מ'לייגט א קורה דארט ביי א מבוי, שאמרו רחבה ווי ברייט דארף עס זיין כדי לקבל אריח, ס'דארף אננעמען א אריח, יעצט ווי גרויס איז א אריח? חצי לבנה של ג' טפחים, איז דאס א חצי לבנה של ג' טפחים, אזוי שטייט דארט אין די משנה אין. אין עירובין אז א אריח איז א חצי לבנה של ג' טפחים איז דארט איז רעדט מען דאך זיכער בלא סיד right? פארוואס זאל מען רעדן פון סיד דארט? דארט רעדט מען סך הכל ווי גרויס די ס'דארף זיין איז זאגט ער אז ס'דארף זיין אזוי גרויס ווי א brick וואס איז א האלבע brick פון דריי טפחים, יא דאס איז די זעלבע זאך וואס די משנה זאגט דא, וואס די גמרא זאגט דא, איז זעסטו אז די שיעור פון א אריח וואס איז חצי לבנה של ג' טפחים איז בלא סיד, ווייל דארט קומט נישט אריין סיד, זאגט די גמרא ניין, התם ברברבי סיד, דארט אפשר רעדט מען פון א גרויסע, דאיכא נמי דקתני של שלשה טפחים, בכלל דאיכא סיד, שמע מינה, גמרא פון דעם איז נישט קיין ראיה, ווייל דארט שטייט של ג' טפחים, וואס של ג' טפחים? ווייל דאס איז א גרויסע brick, וואס איז של ג' טפחים בלא סיד, אבער אונזער משנה רעדט וואס איז נאר ג' טפחים מיט סיד. איז פיין, איז נישט דא, איז על כפנים פארקערט, אונז האמיר געזוכט צו ברענגען די משנה אלס א ראיה אז מען רעדט הן בלא סידן, אונז זעמיר ארויסגעקומען פון דא אז פארקערט, ס'איז הן וסידן ווייל דא דארף מען אויסרעדן של שלשה טפחים, בכלל אז דא קלענערע, און געוואלדיג. זאגט די גמרא ווייטער, אמר רב חסדא. לאמיר גיין אביסל פארוואס נישט. אמר רב חסדא, לא ליסתור איניש בי כנישתא מ'זאל נישט אראפווארפן א בית מדרש עד דבני בי כנישתא אחריתא. מ'וויל דא בויען א נייע בית מדרש, מ'טאר נישט אראפווארפן די ערשטע פאר דו בויסט די צווייטע. פארוואס? צוויי מהלכים, איכא דאמרי משום פשיעותא, כ'האב מורא גייסט נישט ענדן אויפצובויען, איכא דאמרי משום צלי, האסט ווי צו דאווענען דערווייל, מאי בינייהו כמינייהו דאיכא בי כנישתא אחריתא. אויב ס'דא א צווייטע בית מדרש ווי צו דאווענען, יעצט קען זיין ס'איז נישט קיין צווייטע בית מדרש, כ'האב געזען איכא דוכתא אחריתא, ס'דא א גירסא איכא דוכתא אחריתא, וואס איז די חילוק צווישן די צוויי גירסאות? מורא'דיגע וויכטיגע חילוק, ווייל די גמרא, די גמרא פארשטייט אויכעט אז דאס אז ס'דא נאך א בית מדרש אין שטאט מיינט נישט איך קען דארט דאווענען, so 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 מ'דארף האבן א דוכתא אחרינא, אויב ס'דא אנדערע פלאץ צו דאווענען דעמאלטס קענסטו אראפווארפן די אנדערע בית מדרש, אבער אויב ס'דא אנדערע בית מדרש איז נישט קיין טענה ווייל ווייל נאך אלץ גייסט גיין דאווענען דארט. איין מינוט, מרימר ומר זוטרא סתרו ובנו בי קיטא בסתיבתא ובנו בי סתיבתא בקיטא. זיי האבן געהאט א זומער שול און א ווינטער שול, אין די אלטע צייטן האסטו געדארפט אזוי טון, ווייל ווייל איינס איז געווען insulated און די insulated איז געווען צו הייס פאר די זומער, און די וואס איז געווען לאמיר זאגן אפן איז געווען צו קאלט פאר די ווינטער, און ממילא האט מען געהאט צוויי בתי מדרשים. איז דאס האט מען געמעגט דארט, וואס זיי האבן געטון איז זיי האבן אראפגעווארפן די בית מדרש פון די ווינטער און זיי האבן עס געבויט אין די זומער און vice versa, ווייל זיי האבן געהאלטן אז די טעם איז נישט משום פשיעותא, זיי האבן געהאלטן די טעם איז ווייל ס'איז נישט זיין ווי צו דאווענען דא דא ווי צו דאווענען. איין מינוט. אמר רב ירמי' לרב אשי. לאמיר לאמיר, ס'איז ממש נאך דריי שורות. ער האט געזאגט פאר רב אשי אזוי, גבי זוזי מחתיה מאי, אויב מ'האט שוין גע raise ט די funds פאר די נייע בנין, איז דעמאלטס נאך דא א פשיעה אדער נישט? אמר ליה דמי מסתמא זיין פדיון שבויים ויהבי ליה, אז קען זיין ס'וועט זיין א פדיון שבויים וואס וועט אונטערקומען און מ'דארף געבן די געלט פאר פדיון שבויים אפילו די funds וואס דו האסט גע raise ט פאר די שול, אזוי מוז מען טון, פדיון שבויים איז די גרעסטע מצוה, און וועגן דעם אפילו דו האסט גע raise ט funds פאר די שול, דארף מען נעמען די funds און געבן פאר פדיון שבויים. זאגט די גמרא, סריגא ליבני והדרא אידרי מחתיה שירי מאי, וואס איז אויב מ'האט שוין גע order ט די גאנצע inventory, מ'האט שוין גע order ט אלע סחורה פאר די נייע בית מדרש, אין front פון די נייע בית מדרש ליגט beams, די beam center, ס'ליגט אלעס דארט, דו האסט שוין דא אלע סחורה איז דא, איז יעצט מעג מען יא אראפווארפן די צווייטע בנין? אמר ליה זימנין בשלמא דפדיון שבויים, מזבני ויהבי להו, מען דארף פארקויפן די סחורה וואס דא פדיון שבויים, זאגט מר אי הכי אפילו ב ב וואס האסטו אויפגעטון אין די בויען, ב ב בנין נמי איז אפילו מען האט געבויט און מען דארף פארקויפן די בנין פאר פדיון שבויים, אמר ליה דירתא דאיניש לא מזבני, א מענטש פארקויפט נישט זיין הויז, ולא אמרן אלא דלא חזי ביה תיהוי, די גאנצע זאך אז ס'שטייט אז מ'מעג נישט בויען פאר ס'איז דא א צווייטע בנין, דאס איז נאר אויב די ערשטע בית מדרש פאלט נישט צאם, אויב די ערשטע בית מדרש פאלט צאם חזי ביה תיהוי, סתרו בני קען מען, כי הא דרב אשי, חזי ביה תיהוי בכנישתא דמתא מחסיא, רב אשי האט געזען אין די בית מדרש אין מחסיא האט ער געזען אז ס'הייבט אן צאמצופאלן, סתריה האט ער עס אראפגעווארפן, אבער ער האט געוואלט אז די עולם זאל נישט ווערן פויל, איז עייל לפוריא להתם, ער האט אריינגענומען זיין בעט אין בית מדרש, ולא אפקע עד דמסכם ליה שביכי, ער האט געזאגט אז ביז מ'לייגט אריין די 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 גאר די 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 gutters ווי הייסט עס דא וואס די וואסער רינט אראפ די די gutters אז ביז מען לייגט basically ביז מען ענדיגט די די יעדע part פון די בנין רוק איך נישט ארויס מיין בעט יעצט יעדער האט געזען די גודל הדור רבינו הגדול רב אשי שלאפט אין בית מדרש וואס איז נישט דא קיין דאס איז מען געענדיגט שנעל בויען און אזוי האט מען געקענט און אזוי אזוי האט מען געקענט זיך אריינרוקן פון איין בנין צום זעלבן.